Ah, iye ko. Iko, iko, i happy. Iye. Ido. Yes, ma. Ko. Yes, ma. Ko mi me. Yes, ma. Ko. Yes, ma. How you dey now? Iye fine o. I don dey look for you since now. E get the your brother that come and buy something yesterday. I come and be asking him. I say, "Ah, where Happy? You don tey I see am o." Yeah, I dey, I dey. You just dey the community since. Yeah, I dey o, I just busy. Ah, me I think say you travel o. No, I dey. Ko. Yes, ma. Obokian odo. Ah, yeah, wetin do your hair like this now? My pikin dem dey talk am. Na long story. Eh? Eh. This boys that come and be sitting in my backyard there. Eh. This small Morocco. Eh. The day I go catch them. 25,000 years they will spend in CCID. What? Eh? You understand? I just dey inside house that day now. They come and be gather for there and they do meeting again now. They dey small Morocco. The pieces they drop for ground now, breeze come and carry it. Hmm? You know say harmattan dey. Eh. E come and carry am. Ve, ve, ve. The thing come and land for my head. Ewo! Chai! You understand me now? I no know. I sit down. Before you know now, na fire cast. Something dey burn. I come and be telling my neighbor say, ah, I dey perceive rabbit o. Be like dem dey roast rabbit. I didn't know that in my hair. E the small boy that come and be pointing my head say, "Hey, look at smoke for your head." Jesus! Quick, quick. I run. All here don dey go. Fire don dey make tolo tolo on top in their mama head. Hey, Jesus. I come and run go back here. If no be say water still dey drum, I come and shook here inside. Chai! Na your fan o. Otherwise, their mother for burn to ashes. God forbid. Eh, God save me because I get clean heart. Eh. Deaconess I be for church. Eh. I no dey find trouble. Hey. God say no, the woman e not hear your time. Na e born am o, my daughter. E do boy come that compound again. They will rot in jail. Hey, yeah, thank God o. Thank God say na so e reach. Hmm. Eh? No be small thing o. Eh, but yeah, you for change am now. Eh. No, the type no dey Nigeria. Eh? You know say my daughter that bring it for me for Italy. Eh. Eh, na original one. Okay. The type now, e no go let me go and see for here. Eh, so I still dey use am. Continue. Until my daughter bring another one for me. Eh. But yeah, this one no good for eye. You for tell am make e bring another one now. Eh, no worry. The money is unfair. Wetin you want to buy now? Now? Yeah, na biscuit o. Biscuit. Biscuit how many? Eh, how many you get? Eh, biscuit I get now na almost one carton. Okay, yeah, be like you give me the full carton so that, because e get one of small pikin wey dey do birthday for my house, so I wan use am support am. Just give me the full carton. Full carton of biscuit. Yes. I no dey sell o. Yeah, why? Eh? Na one one I dey sell now. Yeah, no be the same money. Na the same money I go pay now. Bring am. No be money matter. Eh, I dey consider other people. If you come out buy the biscuit finish now, wetin another person go come out buy? Iye, if I buy the full biscuit, I buy this one, I dey buy everything wey dey this store. E come empty, you come go house go rest. No be good thing. No be so far you quick sell finish. Hey! Na you go empty. You go blow empty, then you go and rest in peace. Wetin you dey talk for mouth so? You never reach quarrel na. Na good thing I dey talk. I no Make my store empty, make I go rest. Yeah, no, I no mean am like that. I mean say if you fit sell everything finish once, at least the gain go plenty. Na you go still gain am na. I no go sell am once. Go that side, go dey sell am. I don't know wetin you dey sell. Hey, No, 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 this your wahala, this your problem. Na make your head burn so. Na im make your mother born. You hear me? Come over here before you change your character. You will sell am. If you are empty finish now, you will go and rest. Na you go go and rest in peace. Chai! You hear me now? Say wetin? If you dey consider other people, you no be selfishness and self-centeredness. You no know say as you buy now, another person you come still buy. This one I dey talk so na bad thing. Later dem say you Osakpolo na bad person. Do something, you no dey consider another person. Rubbish. I no know wetin even carry you come out from the hole you dey since. As you no dey since, I no miss you. I didn't miss you. Come come again. See how person be. Nyama nyama. We must learn a lesson.